Bubagra naikol thangbai. Tini chini Baijalbari o je national international level ni stadium wngna thangwi tongo chini Bubagrani chaitokmani bisingtwi. Tei kwbangma, tei bo hambai ma rw chini honorable deputy CM no, bini department phano tei agriculture bai tei chwng bwskango chini Songkla hatio bo supermarket manna bagwi chwng kaisa proposal horwi tongo, aboni bagwi chini deputy CM no belai kheno hambai ma rw. Aboni yagulo tei samung kotor kotor nuknai chini Bubagrani bisingtwi. Aboni bagwi abo kaisa chini khlaithai eba chini manthai se. Eba chini main manthai khe tamo khe chini permanent solution. Permanent solution mane tamo hwnkhe chini ha chini sason, chini ha chini odhikar wngnani nangnai. Abo se. Tini kok no tongo. Chwng pal hwnkhe joto khapra tongnai, laiphangno chwng ori chwng hor mwswngma hwnkhe chwng pal tongkhe chini manthai chini dati khlai tongnai ba. Abo chini bwkha tongna nangnai. Ang chini bwkha sai tongo. Just 4 to 5 months, norok khalwi norok thansa wngwi tongdi. Hai khe chini dophani bagwi chwng permanent solution mannai. Ang bai tini o jagao belai kheno khatungo. Tini chini Honorable Deputy CM Bubagra tini je kok, je kwrak kwrak message nugwi bui dophani thepama kwlwi tongo. Tangkhe dophani bai chwng kobor tongo je buphango bwthai kwbang, a buphango bui naichombo. Tangkhe naichom khe a buphang bwthai no chanani bagwi. A buphang bwthai bono bai khitarna bagwi, bui bwthai sikrana bagwi bui naichombo. Amo haino chini Honorable Deputy CM ni samung aswk kwrak khlai tini kok rok sai tongma nugwi khoroksa khoroknwi je leader ni chukli bai chini dopha leaders bo khoroknwi khoroktham omo hai khe chini Deputy CM kebeng kebeng kok sai tongo. Phiya omo hai borok sanani muchungo clear khe sanbo bai kwcham thai chini borok rok sai thangkha je o borok ni kahini. Obo chwng clear khe sanani muchungo. Satung no nwng jesebani koton de, bo beplanai no beplanai. Jodi phiyakti ba hwnkhe, o satung ekdin beplanai hai se. Abono sanani muchungo nwng kubui jesebani kasi nwng tei nombor kasi maya. Aboni bagwi tini chini o bwskangni je chini ADC village committee election, chwng obono sanani muchungo. Ramchandra Ghat chini ADC, chini 12 Ramchandra Ghat, je ADC constituency bisingo chini 18 village committee tongo, 18 village committee bisingo chwng bina protidwondita no o panchayat o chwng jiti tongnai. Abono joto phiya tongo. Tamni bagwi chini bubagra kaham samung, chini bubagra kubui choba, chini bubagra kubui naharmung sisingtwi. Aboni bagwi belai kheno khatungo. Chini bubagra BJP rok hai khe kok riya. Thanai election swkang 2018 o BJP rok tamo kok rikha. Chwng sorkar phaikhe bata maso 2000 rwnai, rega khe bwswk wngkha bo 300, 300. Mane tamo khe bo? Mankha bo ni lam tongo. Maya. Ngai seven pay commission, kormochari rok, mane mankha? Maya. Ngai tini municipal ni chakri da mankha? Maya. Ar kolo khai, ar number ko famous hai, non eligible ko jahabiya. Hai si. Aboni bagwi, bubagra. Ani chibai ta hamjakmai yapharo, borom gwnang EM Suhel Debbarma no. Tei chini joto borom gwnang stage o tongnai adongrok, adongjwkrokno ang hambai yapharo. Tei tini mo program IPFT khlaiwi jara mo monchoni no chair usta rwwi NCD party norok bazar soba khaidi hwnai tini bobo Tipra Motha o. Mono thansa hai se. Rajniti khlaina hwnkhe nakarmani, khoma rimani abo chini bwkhao ma tongnai. Thansano rang bai phano pailiya takhukrok. Sorbo Bharatiyo BJP ni Sobhapati JP Nadda Khumulwngo phaiphuru BJP rok 1.5 koti taka rang khoros khaikha sudu gari bai borok tano tubnani. 1.5 koti rang khoros khaibo 4000 borok borok supungwi manya, sudu bubagrani thansani movement ni bwskango mono thansani phan, mo thansani phan baino tini Delhi porjonto khobor sogwijak. JP Nadda jokhon 4000 borok nukliya, Guwahati o thangwi Himanta Biswa Sarma, Assam ni Chief Minister no thang saikha phung, Tripura o tei poddo bubar tei tonglakha, khammang khammang pai tongkha, Khumulwngo thang naimani borok chini mwkhang nainani muchungjakliya, dukan jotono bondo. Aro Greater Tipraland no welcome khaijo, Tripura rajyo khe kwmai se thangju hwnwi thang ma sai khaikhe. Omono thansa takhugo. Ar jodi mo thansa tongkhe, BJP tini jebabe 5 bochoro chini hapang hasteni borokno jebabe thokokha, gore gore rojgar wngnai, boro gore gore rojgar wngkha. 10,323 jon chakri chawi tini lamao bikha bikran moto poristiti tlang thangkha. A BJP de chini bagwi hamari rinai. A BJP tini among jaga sogwikha, khwna jodi village committee nirbachon khlaikhai, Tipra Motha chwng bwsai sao, 587 ta village committee ni bising 400 ta village committee no bina protidwondwitai Tipra Motha dokhol khlainai. Ar tei kaisa kok norok khwnatokjaknai, tini wansa toksa Greater Tipraland, neta Greater Tipraland tlang thangsi tong. ADC alakano tei Greater Tipraland khaibano Pradyut Bikram Manikya ni thani sak chai tongo. Wansano satoknani, Muglino satoknani, kebono bui bwtharnani, chariya khaniya bwtharnani, Maharaj Pradyut Kishore ni amtwi kuno kolpona kwrwi, abo wansa porjonto tini bujio. Dharmanagar theke Sabroom porjonto, tini wanjwi porjonto Tipra Motha vote rinani bagwi prostut. Ar tini jodi BJP sorkar nirbachon khaikhe Tipra Motha 35 ta seat riwi ekano chwng sorkar gothon khainai. Tabuk phaidi mo proshno. Borok sao.